manipod iti ili bagulid laodyon sa lang barangay iti makliran iti may paparit nga druga tamista kat makliran tumatan iti intervente nga bagulid na laodyon iti may paparit nga druga. May basa iti impormasyon tayo nga iti laeng makliranen ken madama iti evaluation nan iti barangay Cardis sa bagulin na laodyon numakliran to ditoy barangay Cardis kat sabantamatan iti panaka-clear iti si Bobokol nga bagulin na laonyon na may pasar iti report. Iti bagulin na laonyon kadadaan iti sangapolo nga barangay katilangan barangay Cardis iti hampay nga nakdiran iti may parparit nga druga. Ilang nabiit kadadaan iti panag-meeting ken kasabatan na iganwat iti evaluation iti nagbabautan dagiti opisyalis iti bagulin laonyon kasabatan iti biyang iti Philippine National Police ken iti Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 tamista kat iti mabit kat madalusan matan iti may pagparit nga druga dati nabati pa iti barangay Cardis sa bagulin laonyon. May palagi pa nga itagdama kat dairot matlata iti panakaiganwat iti drug clearing operation iti sapasap nga Region 1 karunan iti barangay nga hampay nga nakdiran iti maiparparit nga droga na mampay adu pa lang iti barangay pay nga nakdiran kadagiti daduma nga probinsya ken daduma nga ili iti sapasap nga Region 1 Bombo Daniel Asabal sa bansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo Bombo.